Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pengasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus Kiai Ahmad Dardiri beserta majelis keluarga Pondok Pesantren Nasyiatul Muta'allimin, sè molja Kiai Haji Asy'ari minangka sahibil hajah wa sahibid da'wah sakeluarga, sè molja jhughân Kiai Haji Hamid Ahmad, wa man ma'ahum minal ulama, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ para rabu hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Pertama-tama ngèrèng abdhina sareng ajunan amojhi sokkor dâ' ka Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asabâb abdhina ajunan malem samangkèn èparèngè kasempadhân polè kaangghuy tettep istiqomah alaksana'aghi sèttong kabhâghusân. Sè ka'dimma pangarep abdhina sareng ajunan dâri sèttong kabhâghusân ka'dinto bhâkal tombu kabhâghusân-kabhâghusân sè laèn. Dâri sèttong kabhâghusân sè malem arè mangkèn èkalako abdhina sareng ajunan bhâkal membuahkan hasil bânnya' manfaat bân bânnya' barokah. Salatullah wa salamuhu samoga tetap tercurah limpahkan pada junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma abdhina sareng ajunan ampon dibimbing sareng Rasulullah lèbât orèng-orèngnga Rasulullah sebagai pewarisèpon. Akadhi malem arè samangkèn para santrè sè ngajhi Al-Qur'an ampon èajhârin kadhi ponapa cara membaca Al-Qur'an sè teppa'. Runut, runtut, mulai dâri Suratul Fatihah sampè' akhir, lengkap, samporna 30 juz, sèngghâ malem arè samangkèn ka'dinto èsalameddhin, malar moghâ bânnè namong bisa maos, tapè istiqomah maos Qur'an. Sekaligus paling puncak bisa memahami essèna Qur'an dan mengamalkan essèna Al-Qur'an. Para rabu mènabi neng è jhâlân, ka'dinto bâdâ rambu-rambu lalu lintas. Sè èator sareng pamarènta lèbât Polri. Ka'ènto sè ngator bagaimana cara tata krama etika para pengendara. Ma'lè salamet, ma'lè ta' tabra'an. Di masing-masing wilayah beda-beda. Maksodda di masing-masing negara beda-beda. Bâdâ sè bhendher ka'dinto kodhu lèbât kanan. Akadhi neng Arab, kodhu kanan. Neng Indonesia, kiri. Setir Indonesia bâdâ è kanan. Mon build up è lowar, bâdâ è kiri. Ka'ènto ponapa maksodda, para bapa', para ebhu? Kita ka'dinto è dâlem kaodi'ân, mènabi neng è jhâlân saos diator, apa napa polè kaulâ bân ajunan è dâlem kalakowan-kalakowan rè-bânarè juga harus ada rambu-rambu kehidupan. Termaktub dalam apa rambu-rambu kehidupan itu? Termaktub dalam Al-Qur'an dan As-Sunnah. Mangkana neng dâlem Al-Qur'an èsebbhuttaghi salah sèttong tugas Nabi itu adalah wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Ngajhârin Alkitab, yakni Qur'an, wal hikmah, èngghi ka'dinto sunnah. È dâlem Qur'an sunnah, kaulâ bân ajunan kadhâng ta' paham. Ka'dinto ponapa ma'nana wajib, ka'dinto ma'nana ponapa sunnah. Ka'dinto larangan, ka'dinto napa namong sakadhâr makroh. Napa betul-betul ka'dinto qot'i èkoca' haram? Ka'dinto maka bâdâ konsensus ulama sè merumuskan itu semua, maka terjadilah sèttong èlmo, disiplin èlmo, sè kaulâ bân ajunan ajhâr neng è pondhuk nyamana kètab fikih. Anèka makroh, anèka haram, anèka halal, nèka afdal, dan lain sebagainya. Kenapa rumit seperti itu? Karena manossa ka'ènto èparèngè perangkat yang perangkatnya rumit. Ta' padâ bân sè laèn. Torè kala' sè palèng molja ghâllu. Salaènna manossa, sè palèng molja nyamana malaèkat. Malaèkat ka'dinto odi'na simpel. Napa odi'na malaèkat? "Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Kami selalu bertasbih, selalu bertakdis, mojhi Allah ta' bu-ambu. Ka'dinto lakona lèsanna beliau-beliau. Lakona secara amaliyah, ponapa malaèkat ka'dinto? "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Beliau-beliau ka'dinto, mereka itu tidak pernah durhaka terhadap apa yang diperintahkan oleh Allah dan selalu melaksanakan tanpa reserve. Ta' nya'-tanya'an. Bilâ la A, A. Adâ' penafsiran. Itu malaikat. Berarti simpel malaikat. Karena pajhât malaikat ka'dinto para rabu sifatnya seperti itu. Maka malaikat ka'dinto ta' èparèngè sè èkoca' nafsu. Maka adâ' carètana malaikat ka'dinto andi' nafsu. Dhâddhi adâ' malaikat narèma soko'an, adâ'. Adâ'. Dhâddhi to'-koto' kènè' rowa, adâ'. Adâ'. Dhâddhi ta' berlaku ka malaikat dhika ar-rasyi wal murtasyi finnar rowa, adâ'. Risywah rowa, adâ'. Adâ'. Karena malaikat pajhât tadâ' malaikat ka'dinto jârèya ta' andi' nafsu. Èsoko'a, bilâ la sala, pentong. Adâ', bilâ mèra, mèra, biru, biru, celleng, celleng, potè, potè. Bilâ la bhendher, bhendher. Lah nèka malaikat. Kaulâ mator simpel karena pajhât ka'dinto lakona. Jhekjhek è ka'dinto, kontinu neng ka'dinto. Itu malaikat. Bâdâ sè palèng bhender, nyamana sètan. Andi' bhuju' nyamana iblis. Bhuju'. Kèng enten ta' èyaholè bhuju'. Mon bhuju' kaulâ bân ajunan kan èyaholè. Mon bhuju' sètan adâ' hol-holan. Nyamana iblis. Nèka para rabu, adâ' polè lakona. Aghudhâ, mon. Aghudhâ pasèra? Aghudhâ orèng sè alakowa bhâghus. Sifatnya ka'dinto adalah sifat maju mundur. Min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Èngghi minal jinnati wan nas. Dhâddhi lako ngarèng rajâ otang mahdar. Dhâddhi, sètan nèka lakona ponapa? Maju mundur. Bilâ manossa ka'dinto kondisi atèna ka'dinto kosong dâri dzikir, kaloppaèn, maso' sètan. Bilâ nèng è dâlem atèna ka'dinto possa' dâri dzikir, mundur sè anyama sètan. Ka'dinto lakona sètan. Dari mana sètan ka'dinto para rabu? Macemma sètan ka'dinto dâri ka'dimma? Minal jinnati wan nas. Macemma sètan ka'dinto dâri jin bân dâri manossa. Nah, pon, marè pon ghi. Ampon tergambar ghi, tergambar ghi. Oke. Bâdâ makhluk Allah ka'dinto macemma nyamana kèbân. Hèwan ka'dinto èngghi lakona jhâ' rèng pas perangkatta ka'dinto ta' lengkap, ta' andi' akal. Èngghi jhâ' rèng la ta' andi' akal, iyâ dâ' todus. Adâ'. Kan mangkana adâ' sapè ajilbab. Adâ' sapè ajilbaban, adâ' sapè alebbhârân. Asalebbhâr tadâ'. Adâ' sapè ka'dinto pas akhèrra asarongan. Adâ' sapè ka'dinto notobhi aurat. Ka'dinto sapè. Kenapa? Karena mereka itu yang ada tidak punya akal. Nafsu. Bâdâ. Mon ta' andi' nafsu, dhu andi' ana'. Yâ, mon dâ' nafsona ta' nèngkala hasèl. Kan makè ngobu' sapè empèyan sè kaparlo budhu'na. Budhu'na sapè nyaman empè'. Lagi. Budhu'na patè nyaman rè'-kèrè'. Budhu'na embi' apa nyaman? Hah? Peccit. Peccit itu. Hah? Pedit. Petet. Kok padâ ta' tao? Jadi pedit. Jadi karo apa? Jadi kabhuto. Èparajâ, èparajâ. Budhu'na onta, ghi ta' tao ghi, yâ. Lagi. Pon. Manossa nèka andi' kabbhi. Mangkana kan rumit mengatur kehidupan manusia itu rumit. Manossa nèka andi' kabbhi. Perangkat malaikat bâdâ. Dhâddhi bâdâ orèng ka'dinto para rabu lakona ka'dinto ta'at dâ' ajunanèpon Allah karena memiliki perangkat malaikat. Malakiyah. Bâdâ manossa ka'dinto para rabu memiliki perangkat sètan. Yâ, jhâ' rèng dâri minal jinnati wan nas ghellâ' sètan. Dâri jin bân dâri manossa. Perangkat sètan. Sèngghâ kalakowanna bâdâ'ân sètan-nyètan. Bânnè cabo' berrit karo lakar, dhâddhi berrit. Pajhât la dhâddhi berrit. Mon parlo, berridan bân berrit, kata. Bâdâ manossa ka'dinto para rabu makè andi' akal, akalla pas èpanengneng, ta' èangghuy sakalè. Sara'an bân kèbân, Pak. Lengkap, lengkap. Bâdâ manossa ka'dinto èangghuy kabbhi. Èangghuy kabbhi. Ka pangajiân endâ', ka orkes endâ'. Èangghuy kabbhi, yâ. Seimbang. Bhender, ghi? Entar ka masjid endâ', amaèn judi endâ'. Lengkap, nih. Padâ ta' ètemmo kennengnganna, na. Nèka lèya' èangghuy kabbhi. Bâdâ orèng panèka para rabu la ta' ngangghuy bhunten syariat. Dâ' angghuy dâ' sakalè. Ghuru berarti murni dhâddhi sètan. Nah, pertanyaannya adalah, mau ke mana kita? Nah, kalau kita menjadi manusia yang purna, menjadi manusia yang purna, kalau paripurna Nabi Muhammad, al-insanul kamil, manusia sempurna kaulâ bân sampèyan, maka kita harus menggunakan potensi-potensi yang baik itu, dan mari kita tahan potensi-potensi yang jelek itu. Sè ghus-bhâghus, ayo angghuy. Sè bâ'-jubâ', tahan. Buwâng, malarat. Jhâ' lè cekka' nè, èbuwângnga dimma? Èngghi, tahan. Tahan. Karena kehebatan kita itu terletak di menahan, gitu loh. Gitu ya. Bâdâ pèssè-pèssèna ta' ghenna, ghuru. Tahan. Jhâ' kala. Pawas-was, ghuru. Jhâ' kala. Èman, èman. Masa' èporo pènèng 50. Kaulâ mon mangkèn apidato bârâ' tèmor dâjâ lao', ta' èman-kaman, ta' èman-kaman, Jhâbâ, Madhurâ, pastè abhâtanè, Ka'. Jhâ' kaulâ tokang pidato. Polana ta' ro'-noro' bârâ' tèmor dâjâ lao', abhâtanè, Ka'. Dhâddhi kaulâ konsisten. Kaulâ makè kamma nganèka. Dhâddhi kita begitu, tahan. Bâdâ rèng binè' raddhin, no. Cok-cocok ka èbher, no. Ya, ghâllu ra ghâllu. Abâ'. Sial. Punya kesempatan untuk kawin untuk dengan dia. Tapi ternyata dia sudah punya orang. Tahan, tahan. Duk, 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 duk. Sudah. Yo, paghun bu'-durbu'an. Der. Der. Tahan, tahan. Tahan, tahan, tahan. Nah, semakin kaulâ bân sampèyan kènto menahan dari sesuatu yang tidak diridhoi Allah, maka hati kita semakin bersinar dan cemerlang. Karena mata sè bâdâ è cèthak bân mata sè bâdâ è atè kènto sifatta padâ. Basor bân basiro kènto sifatta padâ. Bâdâ sè buta, bâdâ. Sè mata cèthak kènto, matana cèthak kènto para rabu buta, maka matana atè bâdâ sè buta. Sè matana cèthak ka'dinto bâdâ sè rabun, maka matana atè jhughân bâdâ sè rabun. Bâdâ matana cèthak ka'dinto jelas, mon maca Qur'an jelas, cè' jellassa. Ngabâs napa jelas? Maka mata sè bâdâ neng è atè jhughân jelas, bâdâ sè jelas. Kèng coma jangkauannya beda. Mon mata sè bâdâ neng è cèthak ka'dinto, jangkauannya sejauh mana dia bisa melihat. Di balik itu sudah ndak bisa dilihat. Mosollana Kè Asy'ari, ghuru, ghi' peddhâng ka kaulâ. Nèka mata cèthak. Peddhâng, ghuru. Asli peddhâng. Kèng è budina mosollana Kè Asy'ari, kaulâ la ta' tao. Nèka karena kaulâ terpaku hanya mata cetak. Tapi ketika saya memakai mata hati, bila mana itu bersinar, ka'dinto apa yang ada di belakang mosollana Kè Asy'ari kaulâ onèng, bahkan napa sè bâdâ neng è Blitar onèng, bahkan napa sè bâdâ è Mekkah onèng. Kenapa? Jangkauannya jauh. Gitu loh. Jangkauannya jauh. Nèka mon basirah. Bagaimana kaulâ bân ajunan ka'dinto sè terro basirah ka'dinto sè terro tajemma? Oh, arè lanjhâng pembahasanna. Lanjhâng pembahasanna. Tèghâl ta' osa abahas nèka, kaulâ abahasa sè sadar, sè biyasa-biyasa saos tentang masalah Qur'an. Sala sèttong sè bisa makowat pandengngan basirah ka'dinto, bân basor, basor basirah, mata sè bâdâ è cèthak bân mata sè bâdâ è atè, ka'dinto tajem, cemerlang, semakin jelas, sala sèttong adalah kita istiqomah maos Al-Qur'an. Orèng nèka mènabi istiqomah maos Al-Qur'an, melihat mushaf Al-Qur'an, ka'dinto mata jâèpon aman dâri rabun, bahkan bânnè ghun mata sè aman dâri rabun, otak juga aman dâri ngalolè. Ka'dinto. Karena Qur'an ka'dinto para rabu obat. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin." Obat. Karena obat para rabu ka'dinto bisa menyembuhkan. Tombo ati, sè nèng atè kassa'. Jhughân Qur'an obat. Tombo ati iku ono 50 koro, re, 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 re. Nyanyina na'-kana' bagian Banjarian, re, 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 sedih. Lagu anyaran. Re, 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 sedih. Tombo ati iku ono limang perkara. Kaping pisan, maca Qur'an lan maknane. Maca Qur'an bareng maknana. Maca Qur'an, jhâ' ta' santara, wah, ghighir malolo Qur'an, sè nèng adâ'na son, ghighir malolo. Maca Qur'an bân maknana. Ka'dinto para rabu bisa matèngghi ainul basirah. Tajemma pandangan mata hati. Ka'dinto mon orèng ngoca' mangkènan indra keenam. Karena bâdâ panca indra. Indra nèka bâdâ lèma', panca, padâ bân Pancasila, bâdâ lèma'. Indra keenam, ghi ghânèka, mata hati. Kaulâ mon èmot dâ' ka mata panca, mata hati nèka. Èmot ka dhâbuna carètana Habib Hasyim Assegaf, ghuru. Santrè Sokoreja. Dhimèn jhâpon Kè As'ad nèka adhâbu, "Cè' kerrongnga ka Kè Hamid Pasuruan, lebbâk abit ta' tapangghi." Arasanan è Sokoreja. Nèng Sembagus Situbondo. Ghi' tadâ' telpon nga' mangkèn. Ka, jadul lambâ'. Nèka sakejjhâ' aghi' nèng-onèng Kè Hamid Pasuruan ma' rabu. Si, santan bân telpon. Sè Kè As'ad nèka adhâbu sanèka. "Enjâ' mon Kè Hamid ma' kopèngnga bâr-lèbâr ghâllu. Jhâ' ghun ghi' bhuru sè èrasanè, ya' la rabu." Dhâbuna Kè As'ad. Kè Hamid pas adhâbu, "Bhunten, Yai, bânnè kopèng abdhina sè lèbâr. Lèsanna ajunan lanjhâng ghâllu." Jhâ' dâri Situbondo dâlâ èkèdhing ka Pasuruan. Lah, ghânèka mon ta' padâ, mon ta' kèng padâ antik ka ghâllu, ra. Dhu jhâ' bâ'-abâ'ân yolok binè mon marpan so'-oso' ghuru maèn-maèn, maèn napa, maèn napa, ta' ngèdhing makalètowat dhâne. Bhender? Ghuru berarti bâk rabeng, pon. Mon ta' kalèro, buta. La ta' konsentrasi. Beliau nih, dâri sè èrasanè dâri Situbondo, rasana nèka dâpa' ka Pasuruan. Sè Pasuruan nè ma' pas ceppet dhuli dâpa' ka Situbondo. Mon ta' kèng padâ manossa luar biasa, nè kan sanèka, ngghi. Mon bâ'-abâ'ân kan ghunjut-ghunjudhân. Apa ro nyaman? Mon can rèng Jhâbâ keddhudhân. Èngghi keddhudhân. Toman keddhudhân. Ghulâ seggu'. La ghuru atanya ghulâ ka sampèyan, napa ma'nana mon can orèng, ca'na orèng Sumenep, mon rèng keddhudhân ghuru anapa, ca'? Èkacaca? Masya Allah. Dhâddhi ghuru bâdâ rèng arasanan. Alhamdulillah. Arasanan bhâghus, arasanan jhubâ'. Arasanan bhâghus, arasanan jhubâ'. Mo-temmo. Oh, arasanan mo-temmo. Temmo labâk jârèya. Èngkèn kaulâ matora. Sih, kaulâ matora. Nèka can sinyal-sinyal. Sinyal-sinyal. Sèttong conto, kaulâ mangghi neng Faidul Qadir. Sarana Faidul Qadir, sarana Jami'us Shaghir. Nèka, "Hasyim! Kor bânnè pilek, la." Pilek kaulâ ta' matora. Nèka adâ' napa, adâ' napa, adâ' napa. "Hasyim!" Nèka roja'an neng dâlem kètab nèka. "Al-utasu syahidun." Asiman nèka, bersin itu adalah saksi. Apa saksi? Ada orang berbicara bahwa yang dibicarakan itu adalah benar adanya. Hasyim. Bâh, assiman nèka kalakowan molja. Sèngghâ mon orèng assiman, antara sè assiman bân sè ngèdingngaghi padâ soro du'a. Betul? Hasyim. Alhamdulillah. Sè ngèdingngaghi dâ' remma? Yarhamukallah. Marè yarhamukallah. Sè Hasyim pas maca napa? Yahdikumullah wa yuslihu balakum. Coba. Luar biasa. Sanèka. Hasyim. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Sè ngèdingngaghi, yarhamukallah, semoga ajunan èparèngana rahmat sareng Allah. Yahdikumullah, èjawab, semoga ajunan èparèngana hidayah sareng Allah. Wa yuslihu balakum, bân malar moghâ ajunan ka'ènto èpabhâghussa kabâdâ'ânna. Atè bân kabâdâ'ânna bhâkal moghâ èpabhâghussa. Sè kalakowanna sètan nèka, ca'èpon napa? Wai. Wah. Apa roh nyam? Ya, awai. Nih, Jong. Awai. Awai. Awai nèka asli para' padâ bân sapopona. Hawaii. Hawaii, Hawaii naghârâ bârâ', ghuru sè bânnya' orèng awet-cawet rowa. Hawaii. Wai. Maka karna nèka lako ta' bhâghus, maka sè è moloddhâ ghulâ bân sampèyan nèka, "Wa ma tatha'aba abadan qattu, wa ma tatha'aba qattu Toha abadan." Nabi Muhammad nèka ta' pernah awai. Karna ghânèka kalakowan jhubâ'. Dhâddhi awai nèka jhubâ', pas èpamonyè. Wai. Wah, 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 wai. Karowa ca'èpon kèng èla' ghâghellâ' can bân sètan, can. Mangkana sampèyan mon awai can soro jhâ' pamonyè. Oh, tapè cè' ta' pamonyè dâ' remma jhâ' parappa'na nyaman. Èngghi, kobâsa kan. Padâ bân rèng akalèya' ro. Akalèya' ajhâr ta' nèng porop dâri pèssè 100.000 jhâ'. Dhâddhi akalèya' wah langsung ambu 100.000, enjâ' bâkkun terrossaghi dhiyâ. Memang tubuh itu ada tanda-tanda, Pak. Contoh polè. Kenapa? Tonin, tonnah, tonin, cuwingan, wing. Kopèng? Idza tonna udhunu ahadikum. Idza tonna udhunu ahadikum. Mon kopèngnga sampèyan nèka sala sèttong nè amonyè, wing. Ghuru dhâbuna Kanjeng Nabi, "Mara bân dhuli maca sholawat ka engko'." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Karna engko' jârèya arasanan bâ'na fil mala'il a'la, è kennengngan sè palèng tèngghi." Pas ngoca' sanèka jâ, wing. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dzakarallahu man dzakarani bi khairin. Allah bhâkal arasana bhâghus ka orèng sè arasanan bhâghus ka kaulâ. Pasèra? Nabi Muhammad. Tapè jhâ' kabânnya'an sadhisa bhunten, pas èserrop tanangnga, sabâ' ka kopèngnga. Pas ngoca', "Sapa rasanan?" Nabi jârèya jhâ' ghir-ghighiri. Sapa rasanan? Nabi. Dhâddhi, sampèyan mènabi cuwingan, kèng parappa'na èrasanè Nabi. Allah. Ya, arè, pangoca', dâr cuwing nomarè nèko. Ta' bisa, ta' bisa direkayasa, ghuru, cuwingan dhibi', ghuru. Èngghi, kan? Cuwingan dhibi'. Itu ada tanda-tanda di tubuh. Karena tubuh itu, tubuh manusia itu luar biasa loh, Pak. Luar biasa. Coba. Tanangnga sampèyan ghini, nèng è padâpan tanang ghini, bâdâ Asmaul Husna, nèng ghulâ bân sampèyan ta' sadar. Lha to', congo tolèsanna. Ajâ. Arè. Sè kanan nè. 18. 1 dan 8. Sè kiri, 8 dan 1. 81. 18 bân 81, 99. Èperghem Asmaul Husna. Si. Apa ta' setempel, jâ? Maka pas ta' abhânta'a ghu'-lagghu' mon ghulâ bân sampèyan alako sala. Kan abhânta ghu'-lagghu', karna nèka arekkam sè nga' lè tanang nèka. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Pada hari itu tangan mereka, mulut mereka aku kunci. Yang berbicara kepada diriku itu adalah tangan mereka. Dan yang menjadi saksi itu adalah kaki mereka. Nèka, aneh. Tanang. Mangkana tanang nèka para rabu, hokomma neng fikih padâ bân colo'. Karena sama-sama bisa berbicara. Maka bila mana mulut kita mencaci maki kepada orang, dosa. Tangan kita juga bila mana menulis dan itu di situ mencaci maki orang, dosa. Padâ. Karena nèka bisa bhentang. Bisa bhentang. Aneh, arèya, ghi. Arèya. Apa polè ra'-para' mangkèn bâliyân kan mangkèn ghârighi' bisa bhentang. Nomer sekian, deh, kan bâdâ bisa bhentang, kan? Betul, ghi? Ompama, pas neng sanèka ghulâ, kan berarti calon nomer 5. È dimma bâdâ calon bupati nomer 5? Ya, kan sanèka, kan? Dhâddhi, bânnè talèbât, ya, dina malè ta' teppa'. Nomer 10, ompama. Kan sanèka. Nah, kaulâ bân sampèyan bisa berbicara itu. Conto, orèng buwi rata-rata abhânta ngangghuy tanang. Tèko mon TV bâdâ siaran ghâruwa. Bâdâ warta berita ghâruwa. Ghuru sè budi ghuru abhânta. Adâ nèka, adâ nèka. Ghuru untuk sèra, ghuru? Untuk orèng sè buwi. Ya. Oh. Kèng bâdâ sakola'anna rowa. Mè' bângki, kè? Jâ', jâ', ghulâ ta' ngartè. Ghâruwa mon pas siarna tadâ', pas ghun acak-calacak sanèka tanang padâ ta' tao ghulâ. Kan mangkana bâdâ sakola'anna, ghuru. Nyaman sekolah luar biasa. Sè ta' sabiyasa, luar biasa. Kèng ka'dissa' para rabu, makè menyandang disabilitas, kekorangan neng dalam hal fisik bân laèn-laènna, ghuru èberri' kalebbiyân sè ka'dimma andi' kalebbiyân dibandingkan orang yang normal. Conto, bâdâ rèng mella' atanya jhâlân ka rèng buta. Sèra, ghulâ. È compo' nèka è Dhemmabu bâdâ orèng anyama Jisinal. Buta. Buta, buta. Wali santri è compo'. Bi' ghulâ Jisinal ghini, bi' ghulâ èolok Gus Dur, bi' ghulâ. Ta' èolok Jisinal. Ma' ta' èolok Gus Dur, jâ' sanèka carèta. Ghulâ bâdâ pangajiân, ta' èpangghi alamatta, tadâ' menghubungi. Tapè neng jadwal bâdâ. Telpon ghulâ ka Jisinal. Ya, Bapak Musleh, ya, sè ta' ghenna ma' pas nelpon ka rèng buta, kan. Jisinal, sèra nèka? Sanèka. Musleh, woh, ponapa, Kèyaè? Ghulâ nèka konjhângan. Ka kamma? Mon ca' endâ' ra dâsso', ma' è dâlemma Kè Wagit. Sèra nyamana? Sèdhâ, iyâ, Kè. Kabâlâ bi' ghulâ nyaman. Posisi bâdâ kamma sampèyan samangkèn? Bâdâ è Cisalè. Ka lao' kèra-kèra 500 meter, pas bâdâ toko bârâ' jhâlân. Pas ka kiri sampèyan ghânèka. Èbitongaghi romana, tong, duwâ', tello', pètto' dâri ghânèka pas di tèmor, persis di tèmorra ghânèka, ghânèka compo'na. Ah, dâ' remma. Dâ' ru. Can ghulâ lem pèkkèr, dâ' ru. Jhâ' rèng mella' atanya ka orèng buta. Ètoro' bân ghulâ. Kèra-kèra ollè 500 meter ètoro' bân ghulâ. Bâdâ gang ongghu ka tèmor. Terros ghulâ ka tèmor. Bitong bân ghulâ. Tong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto'. Di tèmorra ghânèka pas ghulâ atanya, "Lerres èngghi compo' nèka?" "Èngghi." "Bâh, ma' tadâ' pangajiân." "Ponapa, Kèyaè?" "Nèka bâdâ tolèsan nyama nèka ngonjhâng kaulâ." "Abâ' ghânèka onjhângan sataon dhimèn, Kèyaè, kèng bi' ajunan ètolès polè ngaraè." Jhâ' nyamana manossa, Kè. Kaulâ ta' andi' manajer. Dhâddhi akhirnya para rabu apa yang terjadi? Yaitu saya sendiri orèng sè mella' atanya ka orèng sè buta. Berarti beliau itu ingatannya lebih tajam daripada Musleh sè mella' matana. Dâ' iyâ marè la, lè ta' wet-ruwet. Èngghi kan? Laèn mon nènga' Gus Dur mungkin masih karena ada kelebihan lain. Mon nèka sè rèng-rèng sè biyasa. Bâdâ polè. Bâdâ. È Beringin nyaman dâ' Taba-Taba ka lao'. È Beringin. Ka'dinto bâdâ asmana Ustad Fauzi. Ustad Fauzi kènto hafal Qur'an 30 juz, apal bân yat-ayatta, buta sejak kecil. Hafal, tahqiq, nyaman sowarana. Kaulâ bân sampèyan, alhamdulillah, mella' sejak kecil, ta' hafal sejak kecil. Nèka, mella' sejak kecil, ta' hafal sejak kecil. Akhirnya sampè' mangkèn, alhamdulillah, loppa pajhât pas sejak kecil. Jhâ' la ta' hafal, loppa, Pak. Nèka, nèka, nèka. Nèka, Pak, orèng luar biasa. Jadi, penyandang disabilitas itu rata-rata begitu, diberi kelebihan. Bahkan bâdâ sè ta' andi' tanang sakalè diberi kelebihan. Sè ta' andi' soko bâdâ kelebihan. Kaulâ pernah andi' wali santri, nèkana adâ' sakalè. Adâ' sakalè. Dhâddhi alonca' mon numpa' sepeda motor gitu. Itu lonca'. Rajina tello'. Ongghu, torè sambi bi' kaulâ. Bâdâ. Dâ' roma. Nyaman bengkes. Dhisan. Ah, tello'. Musleh ghâjâ' ghântheng ta' karè. Sokona ghenna'. Tanangnga ghenna'. Orèngnga maghâghâ' ghi' bâ' patot rè kan ta' iyâ. Sèttong ta' bângal, yâ. Nah, kan sedih, kan? Jadi begitu, Allah itu satu sisi, Allah ini aberri' kakorangan ka sèttong orèng, satu sisi aberri' kalebbiyân. Mangkana kaulâ bân sampèyan ta' nèng lè-nyalèyan orèng. Karena kaulâ bân sampèyan padâ ta' èpangghi. Kita itu saling mengisi satu sama lain. Di mana kita letak, kita ada kekurangan, di situ nanti akan ada orang yang memiliki kelebihan, akan memberikan manfaat kepada kita. Mangkana mon bâdâ urusan ponapa, kaulâ bân ajunan kodhu amusyawarah, polana ta' kèra abâ' olron. Ta' kèra bisa sakabbhi'na kodhu musyawarah. Dhigghâl kaulâ sè urusan sepedana, dhigghâl kaulâ urusan polisina. Nah, dhigghâl. Dhigghâl kaulâ sè ngonjhângaghi sholawâddhâ, dhigghâl kaulâ sè ngobungna Kè Muslèna, dhigghâl kaulâ sè aberri'na jhâjhâna dâ' emma'a. Dhigghâl kaulâ urusan anu, sè abersè'na. Begitu musyawarah. Lah, nèka lakona sahabat Nabi beserta Nabi dalam memutuskan satu perkara. "Wa amruhum syura bainahum. Wa syawirhum fil amri." Anapa, ma'? Anapa "wa amruhum syura bainahum" menjadi karakteristik, sifat dasar dari para sahabat dan Nabi? Karena beliau-beliau itu mengajarkan kepada kita bahwa kita itu tidak ada yang sempurna. Pasti di samping abâ' ka'dinto adalah manossa, individu, tapi juga adalah makhluk sosial yang butuh bantuan orang lain. Empon ngartè, pon? Paham, pon? Loh, mon la paham, bi'an ghâghâ'. Berarti embiyan mon sanèka mon la paham, berarti endâ' bergaul bân orèng laèn. Sampèyan mon endâ' bergaul bân orèng laèn, ghulâ bân sampèyan nèka berarti hebat ghulâ bân sampèyan nèka. Mon embiyan kènto endâ' bergaul, berarti sampèyan ta', kan bâdâ orèng sè sombong. Bâdâ tadâ'? Bânnya' ta' bânnya' orèng sombong? Ngartè ta' ngartè embiyan orèng sombong? Abâ'na roma sè palèng ghâghâ, sè laèn la èlang kabbhi. Wassalam kabbhi, wa. Èlang, wa, lobâr kabbhi. Abâ'na ghun sè ghâghâ. Ta' ollè. Ta' ollè. Mandhâr dhâddhiyâ orèng hebat embiyan ghu'-lagghu'. Na'-ana' mandhâr dhâddhi orèng molja. Maro'om ka nyamana sampèyan ghu'-lagghu'. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu. Ya Nabi, ya Nabi. Pon, lanjut, berapa menit? Para rabu, kèng ana' ka'dinto rata-rata èngghi, rata-rata. Ana' ka'dinto karna è dhâlem bhâdhânna ka'dinto ampon ètoronè bapa', ètoronè ibu. Ghuru berarti la camporan sifat eppa', sifat embu'. Mon la camporan sifat eppa', sifat embu', kènè ngatorna kènè bâk berrâ'. Jhâ' la dinepa'ne embu' iba sèttong. Paghi' ètambâi. Apolongan bân majhâdi'in. Sifat majhâdi'in. Bhender, bhender, ghi. Paghi' apolongan ka'dinto para rabu bân lingkunganna sè laèn. Oh, paghi'. Aduh, lesso, lho. Mangkana kènè ka, pas sampè' bâdâ na'-kana' mangkèn, ghuru padâ bân Jailangkung, ghuru. Datang tanpa diundang. Pulang tanpa diantar. Èsarè, èlang. Ta' èsarè la temmo dâteng. Ghi' ta' ètolè la èlang polè. Sanè congo-congo, pas bâdâ yebbu'. Yebbu'-yebbu' rowa è parempatan, no. Aghântè berrit. Wah, wuh, kono, èpanglo, pangoca'. Dhigghâl, Bu', jhâ' ghulâ bânnè binè', ta' kèra ngandung, èkowa. Apa makè bânnè binè' ta' kèra ngandung, jhâ' rèng lakè' bisa mengandung. Bhender, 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 ghi. Enterè dikakè. Karowa rèng binè' ngandung sè ètètèpèn erroh makè ta' andi' lakè, ghuru nèng sèttong, yu. Sèra? Hah? Maryam binta Imran, ghun. Ghun rowa adâ' la, terro makè Maryam mangkènan jhâ' dhundhiyaghi. Lambat la. Bâdâ ta' osa andi' eppa', ta' osa andi' embu', Nabbhi Adam. Adâ' abana, adâ' ummina, Nabbhi Adam. Pas aghâbây kèya rèng Konghucu, nyamana Sun Gokong. Kalowar dâri bâto, nya. Enjâ' ma' la bâdâ, bâ. Ghuru kan fiktif, ghuru. Mon Nabbhi Adam bukan fiktif, ada. Ada. Dalam Al-Qur'an ada. Bukti fisik ada. Mon Sun Gokong apa jhâ' ghun carèta, ro? Padâ bân bâdâ orèng can pernah ngèco' selendanga, apa ro, can, bidadari sè ngènga', bâdâ, anu. Èngghi. Apa Joko Tarub, bro? Èngghi pon ta' tao, ghi, jhâ' bâdâ ta' kèjhâpo. Èngghi. Anèka tadâ'. Jhâ' ghi' bahwa matowa ngandung ghi' ngolèna amèmpè bâng-tabâng olar. Yah. Allah, Allah. Ghuru bânnè ghi' amèmpè bâng-tabâng olar, ghuru. Jhâ' olar kabâr sarong, ghuru. Yo, bahaya. Mon lar kabâr macan, lar kabâr tana, ghuru è ka'emma sè kèkè' ghânèka sè bârâ'. Mon lar kabâr sè ghi' buru, sè kèkè' laèn, sè bârâ' laèn. Dinah ra. Kaulâ mon ta' bâlâkkangan nèka ta' ngartè, ya. Mulai menghindar. Kaulâ mator, yang jadi korban tuh wanita. Mangkana jhâ' dâ-modâ. Engko' lè rayu sakonè' la ngèdhâ. La. Mondhuk, ko'. Mondhuk, Inasyatul Muta'allimin bâdâ, è dâlem Kifawaid bâdâ. Pajhâu sakalè. Jhâ' lè ka Lirboyo, ta? Ka Poloso, ta? Èngghi, kan? La mondhuk la dâ' iyâ. Jhâ' la ka Lu'-Ghulu' ka anu ko' iyâ. Jhâ' ka Al-Amin, jhâ' ka Kè Toifur. La mondhuk nèka. Malè ko' Sana mon pondhughân binè'an nèka ètotop ta' ollè hubungan bân lakè'an. Apacaran sakonè' ègundul ma' ghi' lakè' jhâ' la-pola. Emma' dhâddhi tempè' dâlla ghu'-tegghu' atanang, jhâ' rèng lèk-lèrèk. Lèk-lèrèkan bhâi, apa, ègundul. Ègundul. Mbah, mon bâdâ è lowar tadâ' è pondhuk, apa bânnè ghun lèk-lèrèkan, rok-lorokan. Ngastètè, ngastètè. Hati-hati. Lakè'an mon soro arayu, wuh, bung-bulumbung sampè' para' dâpa' ka langngè', ro. Paghi' ngoca', "Aku pasti bertanggung jawab." Pret. Ya. Dimma ra. Nah, nah, bisa ya. No. Mon jhât rèng lalakè' nèka siap bertanggung jawab, tidak akan melakukan itu. Pasti dia entar ka eppa'na, mènta alamar, kabin resmi. Aro hebat. Mon la rayu sampèyan ngalakonè kadhâ' ghânèka kan berarti siap tek-ngètek rowa, bânnè bertanggung jawab rowa. Èngghi kan? Lha ghânèka mon kacelakaan kadhâ' makè èkabina, padâ remma status pottrana. Dhinèng rèng lakè' adâ' pangettèsna. Mon rèng binè' ta' osa attès, bârâ tabu'na. Mon rèng lakè', siyah, mangkat ka Jakarta, seggher polè, merrè polè. Èlang polè. Mangkat polè ka Kalimantan, merrè polè. Sèrè sè korban? Bâbinè'. Wah, padâ kasokan. Ambuy. Wah, jâ' mon padâ kasokan, kè, wah. Ya Allah. Arèya engko' padahal ghun mancèng. Langsung keluar pas. Pernyataan yang tegas. Mon padâ kasokan, kè. Mane-man. Keluar. Aduh, ya Allah, lar kabher sarong la keluar. Aduh, mangkana orèng asonnat èsalamettè. Arowa maksoddhâ. Salameddhân polana konco èlang. Ma'lè rè-karèna konco salamet. Ma'lè ta' bân-sorombân kadhâ' jârèya. Kèng berrâ', ghi? Berrâ', yâ. Ghânèka mon nèng è dâlem kètab, can bâdâ sètan khusus, can. Di kemaluan kita itu bâdâ sètan khusus. Can sè rop-nyerrop, can. Lanjut. Lanjut. Ayo, lanjut. Jadus todus. Garap, garap. Nèng sè bâbinè' sè nèka kèya. Nyaman, nyaman. Dhâddhi, Pak. Adâ, wah, positif, Pak. Bânnè positif Covid. Ah, positif sè nyetes, Pak. Adâ tes kencing, aduh, la garis dua. Ngoca' ka sè lakè', "Yâ, ko' la garis dua, èkowa." Sè lakè' pas ngoca', "Gugurkan." Arèya mon lakè'. Gugurkan, nèko, Pak. Gugurkan, Pak. Iyâ, Pak, ko' mon matè dhâddhi gugur, Pak. Ta' tao jâ' dinna' gugur, yâ. Mon è roma bâdâ gugur. Apa gugur? Sè ngakanan rèng matè-matè anyar, ro gugur nyaman. Jenglot. Kèng can rèng Mekkasân ngoca' gugur. Nèka para rabu. Kenikmatannya sebentar, tapi akibatnya besar. Kenikmatannya sebentar. Ta' kèra dâpa' sajjhâm, ya, jamu apa? 10 mennit, 5 mennit, marè mon bâng tatabâng. Tako' ètemmo Mahda. Dâmma Mahda rowa la. 5 mennit. Ru-taburu la. Tako' èpèntong Mahda. Tako' èpèntong Mahda. Ta' kèra 3 jam, ya. Ah, 3 jam. Ajamu makè mènta obat tetes, 36 tetes, ta' kèra sajjhâm, ya. Dhâng-kadhâng mon teppa' andi' panyakèt, pas ta' jâgâ. Tèdung malolo. Makè tes-tetes. Mangkana nèka kaulâ bân sampèyan, hati-hati. Hati-hati, Pak. Dâ' budi nè akibat. Mangkana kaulâ bân sampèyan harus melihat akibatal umur. Apa akibatal umur? Akibat dari sebuah perbuatan itu nyaman apa enjâ', deh? "Idza aradta an taf'ala syai'an fatadabbar akibatahu." Mon sampèyan ngalakon sèttong parkara, kèr-pèkkèr di-budina. "Fa in kana khairan fa amdihi." Mon kèran bhâghus, terrossaghi. "Wa in kana ghaira dzalik," mon kèran jhubâ', "fantahi." Ambu. Jhâ' rèng bâbâna dhâng-kadhâng jhât la akibat la ta' patè nyaman, koro. Ghi' lè terrossaghi bhâi. Iyâ, di-budina bhisap dhibi'. Helap, helap. Helap. Bâdâ helap akhir kan ngajhi. Helap kan, campur gila. Bagaimana, Kiai, saya sudah pernah melakukan itu sekali, dua kali. Ayo bertobat. Kan begitu, kan? Ta' osa polasan mèsan sakalè, Kiai. Ya, bucom, ya. Budhum, ya. Kènga'è di-budina. Bâdâ pertanggungjawaban amal di sisi Allah. Betul? Siapa kita yang tidak pernah kotor? Makè nè'-kènè' pagghun pernah ngalakonè. Makè nè'-kènè' mon malolo. La shaghair ma'al istimrar. Wal kabair ma'al istighfar. Tidak ada bernama dosa kecil mon èlang-ulang. Dan tidak ada dosa besar bila mana disertai istighfar, dhuli atobhât. Tobat. Anapa? Resikonya nanti nyapcap ka ana' kaulâ bân sampèyan. Lah, sala nyapcap ka ana' kaulâ bân sampèyan, dhinèng ana' ka'dinto talompo'na atè. Urusna atè. Dhâddhi mon la padâ bân urusan ana' nèka pastè jit-ngejjit. Jhât takerjhât. Salèm-alèmma orèng mon ècapo' ana', budhu. Budhu mon ècapo' ana'. Ta' bisa, bhunten, paghâ-oghâ mon ècapo' ana' nè. Èngghi. Sabâ'-jubâ'na rèng towa, mon ècapo' ana' pas bhâghus dhâggi'ân, ro'om nyamana rèng towana. Gitu loh. Dhâddhi ana' kènto sè nga' ghânèka. La haula wala quwwata illa billah. Hormat salamet sadhâjâ. Jadi, anak-anak kita itu semoga menjadi manusia-manusia yang berbakti kepada kedua orang tuanya. Terus terang, para rabu, mangkèn nèka untuk harapan bahwa anak-anak kita akan menjadi orang baik itu tantangannya agak berat. Mengapa demikian? Kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka maso' ke dalam fase satu kehidupan, di mana anak-anak kita itu sudah ada pada suatu masa masalik terbalik. Ma' ngoca' masalik terbalik, Kè Musleh. Mangkèn nèka la malarat, abhidhâ'aghi ka'emma sè bhâghus, ka'emma sè jhubâ'. Karena aloy-saloy ghuru mangkèn. Maka dari ka'dinto, salah sèttong amalan yang sering dibaca oleh ulama, torè noro'è kaulâ. Ghi? Noro'è. "Rabbi habli minas salihin." Baca. Polè. Nèka dhâbuna ulama, èpakon jhâ' anafas, baca tello kalè. "Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin." Jhâ' anafas. Pas du'aan nga' nèka. Ayo noro'è kaulâ. "Allahumma ja'al auladi min ahlil ilmi wa ahlil khair." Polè. "Allahumma ja'al auladi min ahlil ilmi wa ahlil khair." Baca. Allahumma ja'al auladi min ahlil ilmi wa ahlil khair. Polè? Yes. Bâdâ terrosanna rè ghi, yu. Anu rè, Ka', lanjhâng rè, Ka'. Ma' cè' lanjhângnga, ghi, tadâ' sè dâ'-pandâ', mara neng-enneng. Terros, "Wala taj'alhum min ahli syarri wad dhair." Polè? "Wala taj'alhum." Ulangin, "Wala taj'alhum min ahli syarri wad dhair. Wala taj'alhum min ahli syarri wad dhair." Ulangi dari atas, "Allahumma ja'al." Dâ' iyâ bhâi la ta' osa apalaghin. Mompong mangkèn bâca mangkèn, rèng nya'-bânnya' orèng, parappa'na bânnya' orèng, mandhâr mustajabhâ. Ayo, noro'in ghulâ ghi. Empèyan bâca ghi' buru, coba, sè ta' osa nyabâ bâca, ayo. "Rabbi habli minas shalihin." Ayo. Pon, nèka torè bâca tello kalè tanpa nafas. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi habli minas shalihin. Rabbi habli minas shalihin. Rabbi habli minas shalihin. Noro'è ghulâ, pas. Allahumma ja'al auladi min ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alhum min ahli syarri wad dhair. Allahumma barik li fi auladi wahfazhum wa la tadurrahum wa waffiqhum li ta'atika warzuqni birrahum. Al-Fatihah. Bismillah. Ya, pola mustajab ta' ènggi? Nah, ana' kita pola pas èbâdhi orèng sè ghus-bhâghus. Amin, ya rabbal alamin. Sè du'an. Kamma mesin. Kula. Gitu, ada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin. Shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina. Wa tahsyuruna bi ibadika shalihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina, wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan, waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina adzabak yauma tab'atsu ibadak. Allahumma rzuqnal jannata bighairi hisab. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa auladina, wahfazhum wa la tadurrahum, wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum wa ihsanahum, waj'alna wa iyyahum imaman lil muttaqin, wa qurrata a'yunin fi umuril ilmi wad dunya wad din. Wakhdimna wa iyyahum bi khatimatis sa'adati wal husna, ya rabbal alamin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.